Эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран упрассипе ӗҫлекен штабӑн черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттерчӗ. Унта илтнӗ пӗлнӗ хыпарсемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Коронавируспа кӗрешес тата ӑна Чӑваш Ен территорине илсе кӗме чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб канашлӑвӗ паянхи лару-тӑрӑва сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Хальлӗхе лару-тӑру улшӑнман. Чирлекен ҫынсен шучӗ 34 ҫын. Инфекци поликлиникисем чирлекенсене йышӑнма хатӗр. Паянхи куна сыватмӑшсенче пӗтӗмӗшле 290 вырӑн хатӗр. Кирлӗ пулсан вӗсен шутне ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех обсерваторисенче те вырӑнсен шутне анлӑлатас тӗллевлӗ. Хӳтӗлев хатӗрӗсем вара хальлӗхе ҫителӗксӗр. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва татса пама тӗллев лартаҫҫӗ. 300 ытла пин маска килнӗ ӗнтӗ. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавирус чирӗпе кӗрешес, сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетес тӗллевпе алӑ пуснӑ указпа тӗплӗн ӗҫлесси. Малашне йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсемшӗн явап тытмалла пулӗ. Килте лармалли тапхӑрта волонтерсен ӗҫӗ питех те пӗлтерӗшлӗ. Ларура ҫак ӗҫе малашне те ҫирӗп йӗркелесе тӗплӗн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Шупашкар администраци пӗлтернӗ тӑрӑх, ватӑсене апатпа тивӗҫтерекен волонтерсем троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултарӗҫ.